أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيا أيها الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام المباركة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، d pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo, soab la ning sẽn yaa neemã kãsem soaba, soab la ning yaa segl sõng soaba n kõta yemsã fãa gilli. D kota Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgre a ne bark n kota nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam, neb sahaabse la b zak rãmba la b yagense, la ned wa ned sẽn na n wa bãmb loogr poore n sak yɩ tẽeg tɩg soaba n dɩk bãmb vũunã hal n tɩ kõ tãag diibg daare. Wẽnna kẽng tõnd bãmb rãmba sʋka, Wẽnna baar fãa gilla segl sõngo. Rẽnd d mabiisi yaa d nong n taase wotone yaa d audio ne video sẽn na n paas wayẽ soaba n yi wa la tafsir koeesa maana wã wɛɛngẽ tɩ rũndã wã d na n yãmsa ne suratul maun. Suratu al maun, ã yetɩ maun me yaa tʋʋm teedo, zak teed kɔa, wala fo me tɩ fo sẽn tar n sõngd f menga la tõe n peng ned me t'a tall n sõnga menga, yẽ la boond tɩ maun. Rẽnd Wẽnnaam gomda goam yẽ goam kaane tɩ yaa sagls kobg toor-toor me n na n wilg tõnd ne Wẽnnaam sʋk n sõma yet-to ninga, la tõnd ne Wẽnnaam yemsã sʋk n sõma yet-to la ninga. Rãnda zẽkr naab yeelame: bismillahi rrahmani rrahim. Bõn wã na n basd bismillah wa tafsɩɩrã bara d kelga la wʋsg d fasma la mosã kɔ d na n kẽesd aya dãmba meng mosã. Rẽnd bismillahi rrahmani rrahim: ara'ayta alladhi yukadhibu biddin. Ara'ayta, fo pa yã nan ara'ayta yẽne fo pa yã gomda tõe n teesda nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n tõe n teesd tõnd me la ned wa ned sẽn tar yam n tõe n fasem gomda fãa gomda tɛɛsda soaba. Rẽnd ara'ayta ay fo yãame alladhi ned la ninga yukadhibu sẽn yagsde la a lebsdẽ biddiini alkiyom yella tɩ ned n be Wẽnnaam sẽn kõ kibar tɩ b na n yik neb alkiyom raarã la b gɛɛlbã ned n yags yel-kãngã kɔ. Rẽnd ara'ayta ay fo yãame bɩ alladhi ned la ninga yukadhibu a yagsdame la a lebsd n pa kõt sɩda bidiini Wẽnnaam na n yik neb alkiyom raarã n geelb b tʋʋmã kɔ, kẽes bãmba rãmba arzẽna la kẽes bãmba rãmba bugmẽ wã ay ned n be n kɩɩs yel-kãngã la bɩ ned n kɩfr izan bɩ ned sãn pa kõ sɩda ne nebã lebg n yik alkiyom daara la pa kõ sɩd geelg ning sẽn na n geela la yaood ning sẽn na n yaoã ay d sẽn pa lislaam wẽnd kɩ tɩ d lislaamba. Fadhalika ad nin-kãngã soaba yaa alladhi yẽnda la ned la ninga yaduu a tãasdame la a pɛmda alyatima kɩɩba. Rẽnd ned ning pa kõ alkiyom daar sɩdã kell n yaa neda yaduu ay bɩ a pẽngda ne pãnga a tãasdame la nugã n tãasa dĩirã kɔa a gomd gom wẽng n teesdẽ alyatima kɩɩba sã yaa tɩ kɩɩb me ya bii la ning ba sẽn ka yem basa tɩ pa ta baa lik na nande. Rẽnd bii sẽn na pa ta baa lika wala sãn na pa ta yʋʋm 14 ou bien sãn na pa tõe n zãms yã wa maana kẽed n taar ne pagã d baa likemda kɔa boonda bik tɩ mik t'a ba wa ka yem t'a pa ta rẽnda boonda bik-kẽngã tɩ bõe yatimun baa t'a ba wã sã n kɛtẽ bala moã pa zaksom finaasmã wã ne ning n finaasdã n zãag yẽla boond tɩ bõe yaane abba wa n biibã sã n ka yem bas bala t'a pa ta baa likra aya kiiba amma sã n ma wã n ka yem bas t'a ba wa kɛtẽ yẽ pa kiib kɔ la ba wa la sẽn be yaa moã n leb yaa woto bala a ba wa sã n ka yem basa t'a paam n pida baa lika a pa kiib kɔ tɩ pao yĩna nib n gom nin-bãan goama ned n tõe n da yʋʋm 20 tɩ ya mam yaa kɩɩba la b maan maam wotone a da yɩ kɩɩbo ned n pid balik bala yaa kɩɩbo. Rẽnd kɩɩba yaa ned ba sẽn ka yem basa t'a pa ta baa lik nanande sã n yaa maan ka yem basa a pa kɩɩb ye a bao sãn ka yem basa a baa lik n loog p yẽ pa kɩɩb kɔ Wẽnnaam maan fãa segl sõngo. Rẽnd kɩɩba Wẽnnaam saglgame tɩ b zã kɩɩba la b wa wa. Kɩtame wã, ned ning sẽn wa n pemsda kɩɩba la a tãasda gom-gom yʋʋr n tɛɛsda, a kẽesda menga Wẽnnaam kẽer pʋgẽ kɔa. La nin-kãngã soab alhaal yaa woto kɔa. La yauddu, ned ninga yaduu bmaana pengdame la a namsd alyatima kɩɩba, wala yahuddu, la a leb n pa sagenda zak rãmba, a pa kirsda zak rãmba, ala it'ami miskin, tɩ b yãk rɩɩb n dɩlg miskiin kɔa. Sã wa ned sẽn yaa talga, ned yaa miskiina, a sã wa võosdẽ, neda pa kirsda zaka rãmba tɩ b yãk rɩɩbã n kõ miskiina kɔa. Rẽnd nin-kãngã soab alhaal la wotone yãmb pa ne. Rẽnd neda a yagsd alkiwaoom daara yellã, neda a tãasda kɩɩbse, neda a pa sagende tɩ b relg miskiim kɔa. Lislaam pa sõmba yɩ wotone, lislaam pa sõmba yɩ ned la ninga n pa kõ alkiwaoom daar sɩde, lislaam pa sõmba yɩ ned la ning n tãsd kɩɩbse, pa sõm yɩ ned ning n pa relgd miskiimba. Wẽnnaam yaool yeelmẽ wã: fawailun, ad wɩɩbdo, ad halkre, lilmusallina, bee ne pʋʋsdba. Ala pʋʋsdba meng koe, pa sẽn basd pʋʋsgã koe, la pʋʋsdba meng la sẽn dat kaane wã. Rẽnd wailun ay wɩɩbdo, d sã n da yetɩ bõe t'a yaa bũmb sẽn yaa long be jahannam bũmbã pʋgẽ. Lilmusallin, ada bee ne pʋʋsdba, la yaa pʋʋsdb bʋse, yaa pʋʋsdba fãa bɩ ayoo. Rĩnga nebã fãa sẽn pik misa n pʋʋd wakat nuwã zãma zãma wã, wɩɩbd be ne bãmba rãmba la ayoo, yaa pʋʋsdb sẽn tũus kaane kɔa. Rẽnd alladina, ya pʋʋsdb la nins mosã yaa hum bãmba, an solatihim sahun, b yeebda pʋʋsgã mosã. Rẽ a man ned ning n pʋʋsde n gũud pʋʋsgã sõma a wakat wɛɛngẽ, n gũud pʋʋsgã tʋʋma, yɛɛra a ruku rãmba, sujud rãmba, Qur'an karengo, zikr dãmb maanego, la neema yẽme gil bee nin-kãngã soab wa. La n dat ka wa yaa bõe, neb nins b n yeebd pʋʋsgã. Rẽnd fawailun a wɩɩbd la halkre, lilmusallina alladina, beene pʋʋsdb la nins b mosã, hum bãmba, an solatihim sahuna, b yaa neb sẽn yĩmd pʋʋsgã, ay b yeebda pʋʋsgã kɔa. Pʋʋsgã wakat tõe n taame tɩ bãmb zĩig tɩ b toaka ye kɔa, tɩ wakat wi tɩ yaool yik n na n pʋʋse. B sãn kɩ pʋʋsgã pʋgẽ me, pa waoogr pʋʋsgã yɛla ye, sã wẽeda t'a t'a ruku zĩig n zõond wẽnd t'a roogr bala, sãn doo yãnesme, pa yãnesdmã itminaande, a la loog sujuud n bala, sãn karem Qur'an me, karemda la lebl lebl. Rẽnd pʋʋsgã yaa maan la taam meng n looge me bãmba rãmbã Wẽnnaam pʋlmb la ne wɩɩbd kɔa. Wẽnnaam maan n sɩga sõngo ka me sokd mens n ges ned sẽn pʋʋsd la a yeebd la wɩɩbd sẽn paam woto. M ba pʋʋsdã na n yeelame tɩ bõe mosã yẽ la wẽng n tʋg n yɩɩd kɔa. La ned sẽn pa pʋʋsde, sharrun kulluhu, a gilla fãa yaa wẽng kɔa. Bala n pʋʋsda la yɛɛbd wã la sẽn dee wɩɩbdã, m pa pʋʋsdã na n yeelame tɩ bõe mosã. Wẽnnaam maan n sɩga sõngo leb yaa woto bala, ad wɩɩbdã bee ne neb la ninsba, alladhina hum yura'una, ay neb ninsb sẽn yaa maan tɩ yãamba. Rãmb tʋʋm ning sẽn yaa Wẽnnaam hakɛ tɩ yaa tũudmã, yẽ tũuda lame n kõt Wẽnde la a leb n gĩisd bũmba tʋkɔ, pʋʋsdame, lota noore, yãkda zaka, karemda Qur'ane, n dat Wẽnnaam yao yẽnda, leb dat nebã pẽg yẽnda, nebã yẽ yẽnda tʋʋma n pẽg yẽnda, nebã yẽ wʋm yẽ n maan neerã n gome. Rẽnd bãmba rãmba wɩɩbd bee nebã. Rẽnd alladina ay neb la ninsba, hum bãmba, yura'una, b maanda nebã na yã, nebã na wʋme n paam pẽgba. La yaa neb yɛs yaa wa yamnauna, b leb n gɩdgdame n pa kõtẽ almauna, b tʋʋm teedo, wala b zak n teedo, wala sʋʋga, rɛbɩ-saaga, wala koom n na yũ, wala ko-tɛɛga. Ned sã n bõos n na n tʋme, a zãgsdame n pa kõt n kɔ. Rãnd tõnd sã n ges kaane mosã, Wẽnnaam wilgame tɩ wɩɩbd n be ne bõe, neb sẽn tar sɩfa tãab ka yẽ sɩda, neb sẽn yeebd pʋʋsg pipi, neb sẽn yaa maan tɩ yã rãmb yiib n soaba, neb sẽn gɩdgd b nus bũmba kõ nebã taaba. La Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõnga. La tõnd sã n ges sʋʋra wagl kãnga, Wẽnnaam wilgda mosã tɩ ned n be n pa kõ alkiwaoom daara sɩda, n tãasd kɩɩbse, a pa sagenda zak rãmb tɩ b yãk rɩɩb n dɩlg miskiimba. Le wɩ tɩ wɩɩbd bee ne pʋʋsdb la ninsb mosã n yeebd pʋʋsgã, yaa maan tɩ yã rãmba le pa sakd n dɩkd b zak tɩʋg n kõ neda t'a reg n tʋm nafa menge. La tõnd sã n ges sʋʋrã wã mosã, sʋʋrã gilla saglsgɔ. Rẽnd yaa zʋgd n yaa zʋg wẽnse la sʋʋrã wã sẽn sõna kɔ. Tɩ tõnd sõma yaa bõe mosã, yaa tɩ fo wa lislaamã mʋdg n yɩlg meng n daood n zʋg yok n sɩ buudã kɔ. Naba pãng n da yɩ ned ning sẽn na n yags alkiwaoom daar yeel kɔ. Dẽn alkiwaoom daar sẽn yaa sɩda, Wẽnnaam na n negse neb n yiis b yaadẽ n peegba. N kẽng bioogo yaa tigs kãsengã zĩigi. B sã ra tigs kãsengã zĩigẽ me, ned fãa na n waame tɩ Wẽnnaam wa, tɩ malɛk rãmb wa, Wẽnnaam na n geela neba. Tʋʋmã na n peesame, nebã na n dʋʋga sɩraate. Rẽ poorẽ, imma jannatu, Wẽna kẽed arzãna, imma nar, Wẽna zãagd ne bʋʋmã kɔ. La ned sã n yags yɩl yãonde pʋgẽ, a lislaoom sãamame kɔ. Rẽnd lislaam sõma zãagame alkiyoom daar yel yagsgo. Yiib n soaba, lislaam sõm bee ne ning sẽn waoogd kɩɩba. Ha bari fo tɩ f kɩɩmba sã f kõmba, wala fo sã n zĩnd f koamba tɩ kɩɩbs me bɛ, tɩ f get tɩ f koamba b rɩɩbo, b yɛrem wɛɛngẽ, b kãn yaoonda a kɩɩbsã n base wa maadra tõe tɩ beoogã kɩɩbã n na n zã fo ne f koamba fãa kɔ. D yã buudb zĩig sʋsg kɔ, d yã zĩig wʋsgo neb sẽn tõe n yã kɩɩb woto ne n yɩɩb kɔ, tɩ paoogã pʋs n be be ne kɔ bas get bãmb kom dogsã menga tɩ Wẽnnaam kʋrem sã tɩ kɩɩbã na n wa yiki lɛɛg n zã neda ne a koam la buudã fãa yĩn kɔ. Lislaam zʋgd pʋgẽ, a waoogda kɩɩba, a rɩdgda kɩɩba hal n saagda zug n yolsda n kom dũni manga tãam soabã. Lislaam pa sõm yẽ ned ninga n pa yolsd miskiim kɔ, la a pa sagenda zak rãmb tɩ b maan sãrgã. Lislaam yaa neda a wilgda a koam la a pagba ay sã n yã miskiin bɩ sõng yã kɔ, ned sẽn dat kʋʋm yʋ bɩ kõ yã kɔ bar komaasg menga wilgb lame frigo kõ yã komaasg n kõ miskiin tɩ yũ. Pa leb n yʋʋra kʋʋma zirãmb yãk n kõdo tɩ b yũta, yãk lebd n kõtba yɛrem yaa bũmb ning fãa n tõe n sõng miskiin kɔ. Yãmb pa ne d leb n yã meesa sʋgrã wilg wiibd sẽn be ne neb sãnda wala ned sẽn pʋʋs la a yeebd pʋʋsgã kɔ. Ra lislaam tɩrga yẽ la ned ning n waoogd pʋʋsgã sẽn sõma pʋʋsgã wakat rãmb wɛɛngã pa reemde. A sã rɩta pʋʋsgã pʋgẽ me, tʋʋmã fãa yik kep yaa maag n meng n tʋmde, a pa yãgde bũmb pa bɩ pʋgẽ, a wa na n sɩga Wẽnde, a wa na n waooga Wẽnnaam n kẽeda pʋʋsg pʋgẽ la yĩn-yʋgemgo, pa tagsd dũni tagsgo, pa tagsda pagba, t'a kaooma tɩ arzɛka. Baa la Sʋɩtãan sã n na n modg n na n deem neeme, a tusda a Sʋɩtãan n yɩ tɩ zũngã ra pʋʋs sõma, karem alham sõma, karem sʋʋd dãmba sõma, maan zikr dãmba sõma, maan ruku sõma, sujud sõma, roog n yãnes sõma, yaool n zõonde wa hakada yãn waoogda pʋʋsgã kɔ. Yẽ me nafd ned ned sã n waoog pʋʋsga, pʋʋsgã nafda soab bala pʋʋsgã meng na n gɩdga lame yɩ tɩ b gɩ tɩ la pʋʋm yoodo la ma ned sã n yeeb pʋʋsgo, khalas, a baa naf ne pʋʋsgã wã. La yik tɩ yãmb tõe yã tɩ neb mosã tɩ b tõe n pʋʋsd wakat a nuwã, la baa sẽn yosada, la baa sẽn zuuda, la baa n tʋm haram tʋm kõba toor-toore. Pʋʋsgã ba gɩdg balame yɩ tɩ b kɩ tɩ wa tɩ bõe a pa waoog pʋʋsgã wa. Yẽ pa wa pʋʋsgã yĩnga, pʋʋsgã pa tõog n nafa n na n gɩdga yɩ tɩ b kɩ tɩ la tʋʋm yooda kɔ. Yãmb pa ne rẽ lislaam ning pʋʋsg sẽn nafda, lislaam ning pʋʋsgã sẽn gɩdga n yɩ tʋʋm yood kõba toor-toore. Amma lislaam ning n pʋʋsde la get n tʋm tʋʋm yooda bɩ maan rabeem tɩ ba gũusa, pʋʋsgã pa reegd kɔ. Bara pʋʋsgã sãn da yaa sõma n da reegd n sae, pʋʋsgã na n naf yã kɔ. Wẽnnaam maan fãa yella segl sõma. Lislaam sõma zãaga mengẽ ne maan tɩ yã bara Wẽnnaam yaa sek n meng soab kɔ. Wẽnd n pa ra tɩ b rɩk bõn-naaneg n lagem yẽnda tʋʋm pʋgẽ kɔ. Wẽnd meng yeela wotone ay Wẽnnaam maam Wẽnnaam seka n meng n yi lagm n tar dãmb lagm n tar yɛla ne ning wã tʋm n tʋʋm tɩ yaa tʋʋm sõngo n dɩk bõn-naaneg n lagm maam Wẽnnaam n basra soab ne lagm n tar kɔ. D fo sãn na n tũ Wẽnnaam mosã, fo nada pãng n yɩlg f sũurã, nebã na n yã pãna yã pa bak fo kɔ wʋmda pʋʋmd fo yen tʋm bala yaa sɩd tʋʋm nina yẽ pa tõe n solg ye a wala na n neb n pʋʋs ne zãma pa tõe n solgo tʋg ne gigi pa tõe n solgo yẽ pa fo nugẽ kɔ la sẽn tõe n solg sã modg solga wa naafɩla rãmb maaneg yaa wala nuloeer naafɩla rãmb yaa sãra maam zik bãmb tɩ bũmb tõe n solgo bʋ solg yel-kãensã kɔ. Rẽ yaa m sõma yɩlga sũure t'a tũudmã fãa yɩla Wẽnde tã bala a rata na n tɩ baas mosã yaa ned fãa bãng tɩ yaa Wẽnd n so bũmba fãa yelle. Wẽnnaam kõ tõnd tɩ yɩ taab kɔ, Wẽnnaam kõ yõ soab tɩɩdo n pa kõ yõ soab tɩɩde. Rẽnd fo sẽn tata zagl pa tar sã n rat sõngre bɩ f ra maana beed kɔ, a rata fo la rãmb tʋg n kɩ a raado, a rata f sʋʋg n manega yelle, a rata f piiri, a rata beoog yaa bũmb ning fãa tʋʋm tɩ yʋgã tõe n naf bɩ f kõ kɔ, a rata koom yũ, a rata f moka bugum pa sõm n gɩdg ay ãnd mi tɩ yel-kãensã buuda ye. Tɩ Wẽnnaam maan fãa yella segl sõngo na baad baa neere na baas ne lɩɩmã wã la Wẽnna paasd faoogmã. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.